Благоволи помиловать нас воскресение. Радуйся, Сионе святый, Мати церквен Божие жилище, Ты Бог прияве силени, оставление грехов воскресением. Яко Господа милостивого у него избавления, и то избавить Израиля от себе закония. Eže od Boga Otca Slovo, preždeme prošestja, poslednja že vremena, to ežde on iskustvo vračnija od prošestja. Voleju raspjatije smrtnoje pretrpem, i drevne umršmena od človeka, spase svojim voskresenjem. Hvalite Boga vsi jazici, pohvalite Go vsi ljudje. Eže iz mrtvih tvoje voskresenjem, slavoslovim Hriste, inže slobodilne si adamski rod, od adova mučiteljstva, im darovane si prirodi jako Bog, жизнь вечную и велию милость. Zašto se zastupnemo prvo milost do nas i istinata Gospodova ostavila na večnost? Slava Tebe, Hriste spase, Sine Božji jedinorodni, prigozdivi sja na kresle i vostrese iz groba trimene. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Bogu, Tebe slavim, Gospodine, voleju nas radi krest pretrpešago, i Tebe poklanjajem sja se silne spase, ne odveži nas od lica Tvojego, no usliši i spasini, voskresenijem Tvojim človeku ljubče. I mine prično, i molekive, kovanim, carem nebesnim, za človeko ljubije, na zemlji javisja i šeroveki požive. Onde vivo čistija, odlijenim iz neja prošeni zvosti. Engine
святих і блажених Христе, по поклажанню сонця та обіду подачата посвятлена, мовзайме Отца, Сина и Святый Дух Бога. Достоин си усите времења да бидеш певна гласовите на преподобните, Сине Божи, кој живот даваш, затоа светот те слави. On tebe vidimo krajog na zemljata. Donesti dostojanije, bojaštися imeni Tvojemu, Господи. Да се засунам под покривот на Твоите крилја. Донести достояние, боящимся имени Твоему, Господи. И така со песна ќе го воспевам Твоето име во вековите. Донести достояние, боящимся имени Твоему, Господи, помилуй. Господи,